Республикаса юралысь ыстіс передӧвӧйӧ нӧшта ӧти машина. Сетісны сійӧс миян боечьяслы, кодъяс та кадӧ шойччӧны Сыктывкарын. Чем можем. Нет, это очень, Владимир, очень большая помощь. Самое важное. Да, это самое важное. Это, я знаю, что сейчас, да, техника. Это техника. Вы нам очень помогаете. Вся республика, мы благодарны. Вам благодарны, республике благодарны, что нам помогаете. Предпринимателям, организациям. Да. Спасибо, что сплотили вот это вот всё, потому что только вместе мы можем победить и одолеть врага. Общими силами. Вот. Так что Так что давайте всем поклон ребятам передавайте. Значит, и самое главное, всем скажите от меня, как я и всегда говорю, ребят провожаю, говорю, что приказа умирать не было. То есть надо биться, бить врага, но всё равно возвращаться живыми и здоровыми. Нивасӧ ньӧбис Усинскысь асшӧр уджалысь. Дзоньталісны сійӧс карса чинаяслӧн зільӧмӧн. И ӧні машинаыс дась отсасьны миян солдатъяслы. Этот автомобиль поедет прямо на фронт. Находимся мы на южном направлении. На фронт, прямо на передовой будет работать, потому что там с автомобилями, конечно, напряженно, автомобили пропадают, теряем в боевых действиях. Помощь с тыла, она очень заметна. За счет этой помощи мы выполняем те задачи, которые нам ставят. Без автомобилей тяжело ни выбраться, ни добраться, допустим, да. Всё, не выполнена одна задача, пропадает вторая задача. Боечьяслӧн кывъяс серти, татшӧм отсӧгыс налы зэв тӧдчана. Ӧд передӧвӧйын ӧні зэв сьӧкыд татшӧм техникатӧг. Матысса кадӧ машинаыс мунас фронтӧ, а нӧшта боечьяслы ыстасны колана эмбур да оборудование, мый кокньӧдас налысь службасӧ.